Moien zu engem neie Video. Haut schwätzen ech mol iwwer 3 Spiller déi ech gär bei der E3 wéilt gesinn. Sou fänke mer u mat Plaz 3, dat wär dann Far Cry 5. Jo ech weess et ass virun 3 Méint réischt en neit Far Cry Spill erauskomm, mee Et kéint ee jo scho mol esou klengen, ganz klengen Teaser bréngen, wou een halt dra gesäit, dass Far Cry 5 nächst Joer oder esou wäert kommen. Also Gameplay muss een sech natierlech net erwaarden. Et ass och héchst onwahrscheinlech, dass iwwerhaat eppes zu Far Cry gesot gëtt, well wéi gesot réischt virun 3 Méint een neit rauskomm ass. Mee ech als riese Far Cry Fanboy géing trotzdem mol eng Ukënnegung oder wéinstens eng Bestätegung vun den Entwéckler, jo dogéint hätt ech näischt. An jo wéi gesot Far Cry Primal ass jo hunn ech lo och net fannen ech bis elo mol nach net sou super, also ginn etlech besser Deeler, zum Beispill Far Cry 3, dat Far Cry 3 ass jo genial. Far Cry 4 ass och nach gutt, wann net ganz gutt, jo. An dofir géif ech mech iwwer Far Cry 5 mega freeën. Fir Far Cry 5 géif ech zum Beispill einfach mol sou eppes maachen, wat an enger sou Stad oder an enger moderner Stad ofleeft. Naja, mee dat, ween interesséiert scho meng Meenung? Bon, an da gi mer och schonn direkt bäi Plaz Nummer zwee. Dat war The Walking Dead Season 3. Also bei The Walking Dead, ech ginn am Fong scho sou gutt wéi dovunner aus, dass bei der E3 eppes zu Walking Dead Season 3 gesot gëtt. Ech fannen Walking Dead ass dat déi beschte Spillserie déi ech kennen. D'Season 1 an d'Season 2 sinn jo och extrem genial. Dat ass mäin absolut Lieblingsspill Walking Dead. Dofir do do muss am Fong bal eppes kommen. Et gëtt ëmmer sou vill ugeteased an alles, mee et ass ee sech ni sou wierklech sécher wéini da mol eppes kënnt. Ee vun den Entwéckler sot awer elo, dass am Summer méi iwwer Walking Dead Season 3 gesot soll ginn. Dofir erwaarden ech mer mol och eppes bei der E3. Jo, also war meng mäi Plaz 2. Walking Dead Season 3. Sou, an da komme mer och schonn zu Plaz 1. Op Plaz 1 hat ech dann The Last of Us 2. Den zweeten Deel vun The Last of Us giff ech ganz cool fannen. The Last of Us 1 war jo méi wéi genial. An Last of Us 2 giff dohier wär am Fong genial. Et ginn och Leit déi soen et soll keen zweeten Deel kommen. Oh ech soe mer wäert net. Giff eigentlech rëms goen, vläicht mat halt mat neie Charakteren oder wéi d'Meedchen sech do wéi dat einfach weider sech entwéckelt a sou. Dat. Esou eppes, dat wär mol esou eng kleng Idee oder esou, oder halt wéi gesot mat ganz neie Charakteren. Dat dat géif ech ganz gutt fannen. An jo, dat waren dann och schonn déi 3 Spiller, déi ech mir op der E3 erhoffen. Jo. Wann der Bock hutt a wann der iwwerhaat dee Video ugeklickt hutt, kënnt der och an d'Kommentare schreiwen, wat dir iech op der E3 erhofft. Bon, ech giff soen, mir gesinn eis beim nächste klengen awer schmackege Video. Bis dann, ciao.